Hello guys, hai no hailam sogan tinin blogo gang tini sharik jorani kisa tiffin chana ni bagai angoro tabuk nimki snana nai tongo gar angoro moidana kang ka somki sari rika ganga tabuk hari nai kalo jira bori mano ga ajwain kere hen bakang ajwain de malia ganga tabuk kang tri tongo thok ujon mote thok rok rioi galongna nango sekang ganga noro ani video no paithak jora nai tongdi angkai ang bai kerengai ani video no chacha khangkai norok like khaidi ngangkai tei share khaidi ngatai ani video je katal phayong ngangka subscribe khairi di please norok ana support khaidi kang nong bagi tep katal video rok tubai manani bagai ngangka ang tabok thogrok je rui somrok mani hingkangka galogoi tongo obo haikhe maiko ke khaiui ang tabuk duli naikha hingke tabuk omo jotono thik wngkha thok rok jon wngkha hingkangka tabuk ang tui rwoi kisa khaiui tui rwoi kalongnai tui bisi kwbang khaiui rwnaiya hingkangkai mo belai no norom wngoi thanai obo haike no tui kisa rwoi ang galogoi tongo moida no hingkangka bisi kwrak khaina boya norom khaina boya hingkang galogoi yakui paikha ang tabuk 30 minute tonwi rinai norok nangkhai 30 minute ni bisi bo tonmano 1 ghonta rok kangkhai 30 minute kholoboi tonwi akui tabuk khulogoi rwkha 30 minute kakha tabuk khai ang mono luchi haikhai chikon khaiui dulaita kang nongno phunugoi tongnai de bwswk soft wngkha belai no obo haike no khaina nango mane belai tui bangtha kangkha ingyang thango norom ongo gangka naidi nongno ganao te phunugoi tongo hingke wngkha tabuk ang tabuk mono luchi chikon khainai jeng bazaro jemon nimki obo hai jeng paijao obo haike nang swnamui tongo tini norok naitongdi hingkangkai tabuk ang obo haike no luchi chikon khai sari tongo luchi chwng nogo je swnamo oboni chai fano kisa kotor khainai ta obo haike budul jeng luchi swnamna puro obo haike dulia dai obo ni sai kisa luchi ni sai fano kotor khainai ta nimki swnamnani hingkaba hingke tabuk ang swnamui tongo ta hingke bazaro hingkai paichana hingkangkai to rang mo nango kaisa chwng paichana hingkai to paibo chao haini bagui sai mano 5 taka rokma rio haini bagui chwng nogo bo swnamui chai mano haini bagui norok bo try khainai di nogo swnamui chai nai ta bazaro hingkai to kwbangma dini thok rok bo swnamo haini bagui sini shori rok mane hamya phano wngoi mano ta health ni bagui hamya wngoi mano hingkang obo haike ruti swnamman ulo ang obo haike thepuro thok pano hayakaba ata jemon moida krija moida no phano saka kisa phului ri mano hingkang tabuk kata chamuch bai obo haikhaiui press khai sinui rwkha jemon phuli goro gyatui khaiui ta hingke takaisa nongno phunugoi tongo norok naitongdi ani video no chajakhai norok comment khai sadi bahai wngjak chata chajak mane ani nimki swnamma rok chata chaya norok ano comment khai sadi gang nongno takaisa khai phunugoi tongo obo haikhe no ang kisa kotor khai swnamkha ta chikon khap swnamano haifano kotor khai swnamkha nogo swnamani bwla takaisa obo haike no khai paibakha norok nugui mankha na tabuk khai ang nimki rok swnamui obo haike ready khai tonwi rwkha engo khai thok karai boksai rwkha ang thok tungkha hingke tabuk nimki khichonwi ri rwkha hingke thok bisi kutung khaiui khichonai hingke saka simi khamnai bisingo mungala kisa gas no low flame o tonani nango hingke nimki rok swnamui akui paibakha sari ni tiffin ni bagui ready khai paibakha hingke taisa malai phinai norok bai next vlog o hingka tini baga.